ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཨ་རོ་གྱ་ཨ་ནི་2019་འདི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདུག་ང་ཚོ་ད་ཨེག་ཛི་བི་ཤན་ད་ག་སླེབས་བསྡད་ཡོད། འདི་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཀེམ་འདྲ་ཚུད་བསྡད་འདུག་ད་དམིགས་བསལ་གྱི་མང་ཆེ་ཨ་ཡུར་ཝེ་དིག་སྒང་ལ་ཀེམ་འདྲ་ཚུད་བསྡད་འདུག་འདི་ལ་ཡ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་འདུག་སྐོར་ར་རྒྱག་སླེབས་བསྡད་ཡོད། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ཡ་བུལ་འགྲོ་ར་མཉམ་དུ་གཟིགས་ཡན་ད་ར། क्या कह रही है सर? མིག་པོ་ལ་ཡ། འདི་མིག་པོ་ལ་འདི་གཉེར་མ། ཨ་ནི་དེ་སའི་ཆོས་སེ་ཡིན། དེ་མ་བརྗེ་རེད་ད། ཁོ་རུ་ཤ་མིན་ས་རེད། རྐུབ་ལ་མ་བརྗེ་བ་ལི་རུ་ཀན་ལ་ཡ་ཤ། མི་རྐུབ་ད། སི་ཀར་ད་རེ་ལ་ཡ། ལོ་ད། स्मेल करिए, सूंघिए। बाल वाला कितने का है? बाल वाला ये 600 रुपये का। ये शुगर, बीपी, पैरों में स्वेलिंग, नी प्रॉब्लम होती है, पैरों के तलवे में दर्द रहता है, उनके लिए बेटर है वो। This is the acupressure points activate करता है, ये वेन्स को खोलेगा आपकी। बैठो। आओ। चप्पल उतार के आओ। देखो, स्टार्ट हो गया है। Tan, tan, tan. 426। 35 को हटा दूंगा सर। 435, 425। ठीक है? आराम से बैठो। बच्चों के लिए नहीं, आपको हिलाएगा नहीं, कोई आपको डुलाएगा नहीं। आ गया मैं, चलो कोई नहीं। चलो दिखा दे दोनों को 5-5 मिनट। बैठो। ये जो है ना, पूरा बॉडी को करता है, complete heels, calves, back position, hips, रीढ़ की हड्डी, हाथों को, शोल्डर को, गर्दन को, यानी total body massage और different different body massage. जी सर, बताइए। स्लैपिंग, अंगूठे से पकड़ के टाइट, हर तरह का वर्क। इसमें अगर इंसान बैठ जाए तो एक नींद आता है। देखो, जब अभी सर को आने लगा, ऐसा दिल हो रहा होगा सो जाऊं मैं बेड में, है नहीं है? ང་ཚོ་འདི་ལ་མ་སཱཇ་ཆེར་ཞིག་དང་། མ་སཱཇ་ཆེར་དེ་གཙོ་བོ་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ན། ཨ་ནི་གཟུགས་པོ་ནང་ལོགས་ཀྱི་བྷི་ལཌ་སར་ཀུ་ལེ་ཤན་དེ་ཡར་བཏང་དགོས་ལ་ས། དམིགས་བསལ་གྱི་གཅིན་སྙི་ན་ཚ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་གཅིན་སྙི་ན་ཚ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཕན་ཞིག་ཐོགས་ཀྱི་ཡོད་ལ་སོ། དཔེར་ན་འདི་ལ་ལྟ་ན་ཧ་གོ་རེད་ཡ། འདི་ལ་ཡ་མ་སཱཇ་དེ་ཕལ་ཆེར་འགྲོ་དེ། ཨ་ནི་རྒྱབ། ང་ཚོ་གཟུགས་པོ་གི་རྒྱབ་ཡོད་ར། རྒྱབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདུག་མ་སཱཇ་བཏང་དགོས་རེད་ས། ཨ་ནི་འདི་ལ་ཡ་ད་མང་ཆེ། ང་ཚོ་གཟུགས་པོ་རྒྱབ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སི་པའི་ནལ་ཀོཌ་ཡོད་ར། སི་པའི་ནལ་ཀོཌ་དེ་གཙོ་བོ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་རྒྱབ་ཀྱི་མ་སཱཇ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་ལ། ད་གལ་སྲིད་འདི་རྣམ་པ་ཚོ་རྐུབ་བཀྱག་དེ་ཉོ་འདོད་ཡོད་ཡིན་ན་250,000་ཙམ་རེད་འདུག་ཡ། འོ་འདི་འདྲ་འགྲོ་ཞིག་རེད་འདུག་ད་ང་ཚོ་དེ་མ་སཱཇ་བཏང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཁོ་ཡོན་ཏན་འདུག་སེ་ལོས་ལོས་བྱས་ཏེ་མ་སཱཇ་བཏང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ཡོན་ཏན་གཉིད་ཤོར་འདུག་གས། सर, बोलने को अच्छा नहीं लग रहा होगा, जब इतना बढ़िया मसाज हो रहा है तो कैसे बोलेंगे? है नहीं? अच्छा लग रहा है सर? ཁོ་ཚོ་ཨིན་སི་ཊུ་མེན་ཊི་ནས་དུ་ར་འདི་བོ་ཌི་པེན་དུ་བྱས་དང་དུ་མ་སལ་པེན་དུ་བྱས་དུ་ཡོད་དེ་རི་ལིཕ་ར། This is how we do. མ་གི་ཀྱུ་དེ། སི་པའི་ནལ་ཀོཌ་ཡོད་ས་བྱས་ན་ཡག་པོ་ཡོད་ས་དེ། ཡ་རེད། འོང་དེ། འདི་རེད་ཤག་ཤུགས་ཡོད་ཆེན་པོ་འདི་གས། གཟུགས་པོ་གནས་ས་རེད། आम खाने हैं, खुद लेंगे नहीं। आपको आम खाने हैं या खुद लेंगे नहीं? करंट आ रहा है। भैया, let me try. Yeah, yeah. Okay, རྐང་པ་དེ་བ་ཚོ་ཞིག་གྲོ་ཆེན་པོ་འདི་གས། पता है, जो रेंट पे रहता है, तो उस हिसाब से क्या होना है? भैया, इसका बेनिफिट क्या है? पूरी बॉडी के मसल्स को ठीक करेगा ये। मसल की स्टिफनेस है, उसको ठीक करेगा। और दूसरा? दूसरा आपका कहीं पे पेन है वो ठीक होगा, ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करेगा, आर्थराइटिस है, जॉइंट पेन है उसको ठीक करेगा ये चीज़। बाकी ये देखिए आप, पूरी बॉडी के पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट से प्रेशर पड़ता है, उससे कई बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। तो बताओ, चार टोकन ले लीजिए। Medicine, yoga. And you need ད་ལྟ་ང་ཚོ་འདུག་སྐོར་ར་རྒྱག་དུས་ཙམ་པ་ནི་ཡོ་ག་རྩེ་མཁན་འདི་ནི་ཡོ་ག་བསླབ་མཁན་འོ་འདི་འདི་འགྲོ་ཞིག་འདུག་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་རོགས་པ་དེ་ཚོ་ཡོ་ག་རྩེ་ཡར་འདུག་ཨ་ནི་ཡོ་ག་སུར་ཡ་ན་མ་སི་ཀར་ནས་འགོ་འཛུགས་ཡར་འདུག་ཡོ། རྣམ་པ་ཚོ་གལ་སྲིད་ཡོ་ག་ཨིན་ཊ་རེ་སི་ཡོད་ཡིན་ན་འདི་ནས་ད་ཏེས་ཏེས་ཅིག་ཤེས་མདོག་ཁ་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག Inhale and exhale. Good. First and second. Inhale. And watch thumb. Yeah. Okay. Yeah. And second, exhale and down. Good. Yeah. Yes, up. Yes, come. Come. ये चलो। हाँ सर, कैसे हैं? यार, stop, stop. हाँ, हाँ। ཅི་ཁྱོད་ཅི་ལ་ཅི་ད་ལྟ་ཁ་ཅིག་ཡོད་དུ་ཅི། हाँ, दोनों की जमीन। Yes. Yes, and watch me and then do it. Yeah. Inhale. Exhale. Inhale. And exhale. Left leg behind. Yeah. And yes, and head just up. Okay? Yes, inhale. And just right leg पीछे and both legs straight and head straight. Okay? And first and chest. मैं सूर्य नमस्कार का आपको फ़ायदा बता रहा हूँ। तो सूर्य नमस्कार करने से हमारे बोन्स के जो स्टफ होते हैं वो लचीला हो जाता है और इससे हमारे इंटरनली जो ऑर्गन्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिवेट हो जाते हैं और हमारे ब्लड जो सर्कुलेशन वो जो स्लो होता है वो थोड़ा सा फास्ट हो जाता है। जो हमारे ब्लड सर्कुलेशन का up and down rhythm होना चाहिए वो परफेक्ट होता है और इससे हमारे से बाल झड़ते हैं जो वो बाल नहीं झड़ते हैं। साइनस एंड गले का problem, neck problem and eye problem, ear problem, nose problem and internal mouth problem and speaking problem and then सूर्य नमस्कार करने से आपको इससे बहुत ही आराम मिलेगा। That's enough. नमस्ते। या फिर हल्का मीट खा लिया तो पेट में पेड़ हो गया। और ये भी कहती होगी कि गर्भवती औरतों को नदी नहीं पार करनी चाहिए। देखिए, 387। जी, 7 रुपीज़ चेंज नीचे होगा। Visual arts. We are from Department of Panchkarma, Government Ayurvedic Hospital, Varanasi. And Department of Panchkarma means, Panchkarma means, Pancha means five and Karma means treatments. The combination of five treatments are called Panchkarma. So these are the five main treatments we are doing. Vamana, which is therapeutic emesis. We make patient vomit by giving some medicines. This is called Vamana. Then therapeutic purgation, therapeutic enema, nasal medication, and bloodletting therapy. These are the main five treatments we are doing in the Panchkarma. Insomnia and migraine and depression, chronic anxiety, we are doing Shirodhara, and this is very effective in those cases. This is the steam fomentation we are doing, where the patient's whole body is very stiff, and stiffness is there, then we are doing this type of fomentation. Here the steam comes from that chamber, and after 30 to 35 minutes, we release the steam, and the patient is sweating all the time. And this is also a kind of fomentation or Svedana. We call it Svedana. Svedana we are doing. This is a type of dry heat. We are giving heat to whole body, but the difference is this is the dry heat and this is the heat by steam we are giving. Here we are giving heat by infrared. Infrared lamps are installed there, and the patient is sitting, and we close the chamber, and there is a regulator. We can manage the temperature from the outside. When the patient feels sweaty, and we decide to close the chamber and then open it, and patient comes out. And this is a kind of ancient way of these things. These techniques are very modern, and we are practically nowadays using these things. Versus this is the ancient way of doing fomentation or Svedana, sweating. The Charak Samhita has described, this is called Jentak Sved. And in ancient days, he has described, you can say it is a special kind of hut. You can say hut, a kuti. The patient enters from that gate and sleeps on that slab. There's a slab around that, slab around that. The patient enters from that and sleeps on the slab, and in the center there is a fire burning. Okay, that's why it is hot, and this patient sleeps and moves circularly, semicircularly, and exits from the same door. So nowadays this procedure is not happening because the kuti he has described in the ancient Samhitas. Since we are government organization, we don't get so much space to build these kind of kuti. So this is the Panchkarma, and even healthy people can do Panchkarma if they want. In the special ritus or weather, climatic conditions, different kind of treatments are prescribed. Thank you. What's your good name? My name is Dr. Dilip Upadhyay. Dr. Dilip Upadhyay from. Thank you for the explanation.